la clarté de vie. La vie grave et joyeuse, avec sa sonne chanson d'enfant, rituaux dans l'Ieuse, et les grands peupliers blancs. Maternelle et jeune à jamais, dans la sainte jeunesse des mères, elle est debout, vêtue de mai, ses bras sont grands ouverts. Tu gestes auguste des aurores, tu airs discret des crépuscules, elle appelle, sourde ou sonore, vers l'avenir qu'elle recule. Chacun marche à sa guise, par le pré que sa gloire fleurit. La désespérance, assise, voit passer l'espoir qui rit. Il mène l'année alerte, au long des méandres d'hiver, la source toujours verte, vers l'estuaire des hivers. Elle court, hésite ou s'attarde, sous sa robe douce soigneuse, d'une gaze rose farde, ou du voile assombré des veuves. Lui, sa lèvre vermeille, lui rit encore et chante. Il a ses belles et ses merveilles, sa parure changeante. Il aime, même et nouvelle, d'un amour multiplié. Il aimait. La voici telle que l'amour d'hier est oublié. Car, soudaine, effeuillant ses roses, elle se pare des lits de juin et fait, au contraste des choses, de la soif assouvie, la faim. Il la suit dans le vent qui l'enivre, du jeune désir de la suivre, les rêves joyeux qu'elle cueille, derrière son ombre pensive, s'envolent comme des feuilles. La vie indulgente et complice varie d'un geste le décor. Le flot des âmes grossiers glisse, et l'année vierge encore, lors d'un baiser de prémices, l'espoir en marche vers la mort.